Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ibá Rohingya Muslim TV. Zedún bái ende Rohingya Muslim TV ttún discussion ba hóbor abori zin fúnor bái ende bekkúne e channel lore subscribe gorí rakíba, ar zeddúr faro eddúr share goríba, ar ze zeddúr faro eddúr bái ende comment box or moidde ekká gorí. Koumor monti hóraf hoileyó, bura hotá hoileyó, koume zodi naforot goilleyó, híinore honó sai nofarir, bafi nofarir. Hoir mase, mesalor mazé ekkán hoir mase hán mura fara bóle, hán baijja baijja. Añára biccác nogoittám hotá yían. Añárar maa baf ókkole, añárar murubbi ókkole, añárar dada dadi ókkole hoitó de. Faní sára, faní tuáibolla bóli hoir mase hán baijja baijja hoóde háñtto mura fara. Hé, zetók hoiyé, kúb bafilam. Uggúa maincóttu uggúa mura faraite uta zasé, beca beci muckil zagói, forbac hára goré. Zodi 300 uggúa hoir mase zodi hán mura fara fara héen goddé óile, faní tuáibolla bóli hoi. Tuya muya hotá de no. Tóile beggín Allaye gorí faribó. Hotá yían bilkúl sóiyi lot fa za. Kiyólla? Hoir mase faní baade suanar uore uilló mottor, íte hán baijja baijjai, hán mura fara fare de, fara fare de zinis yían. Hoir masor mehénnote dahá za. Buijjó né? Dilor mazé ehsas, e hane baijja baijja engori tani tani mumikká zadi. Hoir masor forano doro atin. Toi hotá hoitó aiccé de mui bái ain. Yíanti gelde háli añárar Abdullah bái hodún hotá hoi. Beci uáinni zara hotá. Híinor mutalafe ar social media mazé ar nizor koumiyoti ar nizor zatir ofadarir mazé añára ham goijjí de duniyar mazé hoddúrot foóñssi, ar duniyar mazé koumiyotilla de koumor zatilla azadilla hottór ekkán ham goijjí hoddé hot. Beggúnore milai manúic hore, azadi hore, añára hore. Beggúnottí rasta, honó rasta nái, honó ekkán suc nái, honó ekkán hamor uttono nái. Yá baade yó añára ham hore goijjí, koumolla de, koumor azadilla. Sirif ekkán siz dahá za, beggúnore zasé ham goijjé hodin duniya social media mazé ai koumore indila bana félaiyi. Añára hodún ham goróinna boinni, bare boi táki, tonzim baini, ledaror nam di, elomdaror nam di. Mui onoráre honó insa gorí hotá hoómor de no. Mui insa goróm de ere utottí ói no farim. Tóile tuáñrar ham hori giyé goi, tuáñra hori giyé goi, koum hori giyé goi, azadi hori giyé goi. Honíke hoi faribá né añárar monti ekkán? Tuáñra beca beci ham goijjó, yá baade tom bosóttiya Rohingya Salvation Armyr against leká ducmoni gorá. Ín zatir koume goijjé diya. Yá baade Mogle sáñti diya, Moge Rohingya koumore mara zobinor bútore ehóno. Yá baade tuáñra goijjó de ki, turamura Rohingya koumolla report diyó, media mazé ai hotá hoiyó, e Rohingya koumor ham híin. Tóile híine zobin ade meri fane, azadi fane. Tóile tuáñrar ham gorá híin ar kiccú nái. Buijjó né? Yá dece bidece maiyafuain hodún duñror. Yá dece bidece maiyafuain hodún duñror. Yá maiyafuaindor dai hodún nilli. Buijjó né? Te ki goittám? Háre hoiyúm boi? Zobin to, meri to dóngco gorí félaiye tuáñra. Siyasi gorer buli hoi. Koumore de nezat di no faribá. Koumore ettór hosúr gorar mazé no féla foittó, koumore ettór azadittú dúr gorá no foittó. koumoré zasé ettór búlabazi no diya foittó. Na tuáñra azadilla ham goijjó, na zobinor merilla ham goijjó, na larái fósolla ham goijjó. Sirif ekkán ham goijjó, tuáñrar kessú hándan, tuáñrar kessú elaka, wokat, tuáñrar kessú manúic buli hoi adde zade duniyar mazé koumor muúntu foriciti saiggo, híya yó koumor muúntu foriciti no faro. Zar zar bote tete. Hono uggúa ekla, uggúa guruf mani beggíne mili no. Zar zar elaka loi tete. Tóile koumor suicán, koumor raittan, koumor situeconnan, Abu Ammar Jununi aní diyé, híbare fac no gorór, híbare zasé héckara gorór, híbare zasé manúic no hoór, manúic tuáñra, elómdar tuáñra, zobinola tuáñra, uba manúic no. Zibáye zobin meri azadi, híinoré zasé fora felo, híinoré sukú no dekó. Te manúic híin azad óibo né? Manúic híin azad óibar Allaye híndilla honó kitabor mazé diyé né honó? Zibáye zobinor meri azadi koumoré seton goijjé, koumolla uggúa netagiri híndilla uri no fare, fi sabilillah buli hoi mujahid banai no fare, híbare héckara goródde, híbare héckara goijjíla de, híbare ducmoni goijjíla de, tóile tuáñra kiyót foóñiccó ehón? Tuáñra hon zagat foóñiccó? Te tuáñrar zobin ade, tuáñrar meri, tuáñrar azadi keéngorí Allaye tuáñrare dibo? Tóile aziya tuáñra ham goijjó buli hoi koumor muúntu. Añára social media mazé ín beggín báfi, zani, buzí, fori bade hoóidde. Ín yar agottú bicí hoó giyé. Tuáñrar bútore ham goróinna manúic sirif eddúr asé de ki bana, ekkán zinis yián mui tuáñrare hoóidom. Sirif eddúr asé de ki bana, tuáñralla maijjé dóijje buli hoi riport diyé de. Te duniyai hamóic no tákibo niki? Te duniyai tuáñlla azadilla raitolla ham goré niki? Special demand, special demand or uore tuáñlla ham goróinna asé né? Special tuáñr hakiki azadilla demand ham goróinna manúic asé né? Nai. Kiyólla? Híndilla manúic uittóu no de, aitóu no de, muúmikká forok goijjé, ducmoni goijjé, hítara abe ham goróinna. Tóile manúic híine aziya zobinor adde merire horé foóñsa diyé hoór né tuáñra híin? Hoddúr dúre foóñsa diyé? Yá 10 bosóror diya. Yá 10 bosór ór gaide. Buijjó né? Tóile 10 bosór ónor baade yó, 10 bosór ór gaide baade yó duniyai hamóic de hoór né Rohingya koumolla? Kiyólla hoór né? Tuáñra hoi faribá genocide. Genocide loi adde baáror manúic híinle honó taluk nái. Ítara genocide or mabelar mazé honó théngo nái, kessú nái, suco nái, elómdaro nái. Genocide or fa taluk. Tói né? Hétolla duniyai híin hoi fare. Te hétolla hoitó saá duniyar suc hoikká zar ehón. Tuáñlla ki musolmanor dec matibo niki? Mate de rasta yián asé niki? Ki hone goijjé hoór né tuáñra? OIC r nam adde duniyai genocide goijjé buli hoi, añárálla case kúille buli hoi, onde hoi adde tái faribá de. Buijjó né? Europe, American hoódde, British hoódde, iínore duniyar mazé añárar maa balaré hone kesor gorí diyé hoór né tuáñra iín? Eé? Tinnúa sairgúa manúic, elaka manúic. Buijjó né? Tinnúa sairgúa elaka manúic, koumolla honó ekkán deen loi adde ham goijjé de nái. Deen loi ham gorí fare de endilla manúic nái. Ham goijjé sirif bana turamura riport diyé. Turamura bana sirif riport diyé de. Ze riportor zoriya koumor duniyaiye rait meri honó kessú suke dahá uddá no za. Ótoba né, uggúa fos asé, fos suaré zindigi bór ducmoni goitté goitté, fose ki goittó? Fose rait adde meri aní fare niki? Fose mukabela goré de. Rait adde meri aníbolla manúic bana goré de. Híinoré aziya tuáñra todde híin boniba, tuáñra zasé ki goijjó? Folostinoré ducmoni goitté goitté 3 bosór tui aijja koumor hók, koumor meri, koumor azadi 10 bosóror matár mazé aigiyé goi ehón. Monti ho bosór lagibo? Híin hone hoijjé dé? Híin tuáñra no niki? One naki no? Kemor mazé manúic mara, fozziya fozzat, koumor situationoré, koumor raittánoré dure, Allah zane hondilla. Tóile ehón aikká hom mazé hodún ma bola, ehón military soisso na tuáñra ehón? Military goródde plan kiyó faron nai? Military ye decór bútore dóngco gorí félaiye. NUG, MNUG uddá foul ói giyé goi. Ami zane Kayang uddá foul ói giyé goi. Mari beggúnore ekkuare military bútore golar. Mari mari golar de. Zappure gola furo military bútore. Golai bade óde military but gorí Thailand e zaiya de zase háliya, gelde háliya zase, musaba goijjé goi. PTF, MTF zase aha gorí roiye. Thailand e ki ham gorer buli hoi. Thailand e hoddé ya, government mane democracy anibo de yián sóiyi. Añáttu talloi mila forer. Talloi fufong gora forer buli hoi zai mille goi. Mane, tóile inor sóic ki? Óde óde Min Aung Hlaing hoiyé de hotá hín. Mane, Rohingya fone, Musolman fone, Bangali fone, mui hoi no farom. Kiyal gorí táikko. Fose kessú gorí no faribo. Añárar fose ki goríbo? Há? Fose anédde hókkanoré duniyaloi milai. Rohingya zatire moóndi zate nazat dibolla larái gorédde hínoré zodi tuáñra ducmoni gorí British, American, Europe, inoré zodi tuáñra nattafaki deháiyatte, zinis yiánoré zate duró niyalai félai de óile siyasotdan nai, fosir ibár bútore elómdan nai buli hoi duniyare bezai óte tuáñra manúic hodún, híndilla nakista manúic hodún tuáñra aziya koumor hók adde merire hoddúr dure foóñsai diyo. Te duniyai kiyólla matibo? Tuáñra sob somoi hotátti fosala nattafaki. Zatir azadilla honek turamura ripot. Híine koumor lidar boni no fare, elómdar boni no fare. Híinor modde duniya hamuc táke. Manúic iín to, zati iín to uine. Iínor bútore zase kuñsiyal. Iín eddúror modde fili buli hoi, heddúrot uice kuice malabuzi kéla ehón ói zagói. Lekin homti hom, fos zati uwá Allaye rahmot goijjé de na. Heddúror modde zase. Allaye uñddi. Allaye uñddi de. Tiki asé de yián. Fos íba hótom ói zaito buli koumottú ar social media modde táa no foitto. Kessú gorá no foitto. Allaye rahámot goijjé dé. Buijjó né? Fos fati git tái faijjé dé. Mui koumoré yián hoómor, walla, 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 la ilaha illallah. Tuáñralla honó azadir muka nái, honó merir muka nái. E baáror manúic iíne tuáñrare zindigi bór azadi, meri kessú ar di no faribó, ítarar bútore kessú nái. Te fosor torfóttu larái gorát asé. Zodi fose zodi híndilla larái gorát mazé zodi aró ho bosór moóndi larái gorá foredde óile, yián Min Aung Hlaing e hoi fare, Cina ye hoi fare, duniya ye hoi fare. Te ho bosór larái gorí faribá? 3 bosór te híndilla larái gorí gorí tódde óile koumor hók meri, koumor zati asé né? Koumor hók asé né? Koumor azadi asé né? Há, tuáñra báfi só. Koumor hók, koumor meri asé né? Te fose larái gorí gorí táibo deri. Buijjó né? Fose larái gorí gorí táibo deri. Te hétolla hoitó samodde, fose hók, rait, meri hoddé yián tuáñrare hoóñtte diba ni buli hoi no fare. Hoi faitto. Buijjó né? Baáror manúic iíne sáf gorí dóngco gorí félaiye. Hoddúr dure foóñsai diya fare né hók kánore, meri kánore. Hétolla hók adde meri nái. Hók adde meri nái tuáñralla. Buijjó né? Min Aung Hlaing e súc aníbo de ibár mazé eriya, Aikka Hom mazé edilla, Cópur mazé edilla, tar baade Rasidé mazé edilla, Mrabu mazé edilla, zase beggúnore ki, ínore milaiya de edilla gorí, kemor gúnore edilla gorí felibo. Hone mati faribá? Hone ki gorí faribá? Há? Tuáñra saiyó né, mui ekkán hotá hoilum. Te fakka óde óde zin manúic ín niholi giyé goi. Fakka óde óde zin manúic ín niholi giyé goi, zobini meçi eri di. Tuáñrattú ham gorónna asé héen hoiyé dé, tuáñrattú meçi ola azadi ola ham gorór héen hoiyé dé, leadership asé héen hoiyé dé, e muúntu aiyé dé buzí faribá ya. Leadership hottór, ham gorónna goijjé dé hondilla gorí goijjé, ítara ki tuáñralla ham goijjé, naki tarár report kessú hotá hoiyé dé midiyar mazé, social midiyar mazé ai, naki tuáñrare dúka diyé dé, zinis ínoré buzí faribá ya. Ar te ne, te koume hoibó dé ki, buzí añára no zaiyum. No gile fiçer sam hondilla uri de yían sai faribá ekok. Híyan aiyér muúntu. Buijjó né? Duniyare dahái dahái maredde, duniyai hámoc kiyólla hobar tuáñra. Uçá uçá maredde dari. Thailandor border kayam firini miya boddit, tar base folana zagat, ehón PTF, MTF zade NUG de amburor goi. Min Aung Hlaing or bútore goli bolla. Hoi faro na ma bola hondilla giyói, ére kayang loi adde asé, giyalor bazer amotto Borma loi bazer, tarar bútore. Boddilla bazer. 36 sanguri bilibo sai táko tuáñra. Buijjó né? Ei Amerikanor hókumote ze ma bola gín goijjé, añárálla kiccú no goré Amerikane. Kiccú nai. Bideciye kiccú no goré, lagai de sári de. Te né? Dekí faribá e muúntu. Allah basaile dekí faribá. Buijjó né? Muúntu dekí faribá. Kiccú azadir nozoriya, kiccú dahá no za haram. Lasot mazé Min Aung Hlaing hókumot bani baade ekkuar uggúa coiya goríbo de, coiya gorár mazé hédin buzí faribá de ki kemor manúic zobin kiyólla eri diyé de yían. Hédin buzí faribá de ki aibá né no aibá de yían. Hédin buzibá de ki fiçer sam hondilla hoto mikká tui ulda.